Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík, 2 mac, 2019, añí Nur Fattoror Killa Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé Mongdu, Busidong, Rasidongor naas ekallai kiccú hotá solibó. BJP r Bouco Aung Singh, Aung Singh r murti tulíbolla mitin zibá gorér, híbaró foijjonto mitinor uddá buá buino, hotá hoó hoino, endilla fiyasi óiye goijjé dé. ICC court olaré Rohingya mamala 2017 mazé mamala ziyán óiye, híyanoré dase Bangladec sorkare modot goríbo. Tinnán point asé. Tóile ei tinnán point ottí añí cúru gorí zaiyum, zeddúr zai fari. Bormar mazé bekkúne hoói faro de hotá, foila cúrur point óilde MDW, Busidong, Rasidong, Mondu. Ei tin elakar mazé dóñcibolla bóliyore becá beci, kissú hókumotor andare óiye fulic, ar kissú Mog bagir andare óiye bagi. Dui dóilla. Kissú hókumotor andare militeri, giya boni boóiriye, BGB boniyore boóiriye Mogor fuain, ar kissú de asé óre giyar mazé, Mog bagir mazé góliyore de asé. Duni faátiye haré dóñcibo de? Rohingyare. Rohingyare dóñcibo de. Tóile hon gáñthir mazé manúic bec asé, hon gáñthir mazé de asé Mog bagi loiyore, Bormar militeri fous loiyore larái gorédde, éçe bútore sistem só. Hon gáñthir mazé de asé Mog bagir egana guccí nái, Mog hom, Borma beci. Hé gáñthit zaiyore hámla gorédde, hé gáñthit zaiyore mani, dónki baizadde, bec ar hom duwá uggúa moilleyó Borma moruk, Mog no moruk. Aziya héndilla ekkán riport de asé aiccé. Ziyánor mazé dekór larái beci soler buli hoór. Busidongor elakar mazé aziya uore Tombazar éçe bóle larái beci soler. Uggúa telibicónottú hoói ailó. Tóile larái beci soler hoódde manúic no more. Lekin eçé BGB loiyore larái solile manúic no more. Kiyólla? Ítaró na uitarare thíkiyore mare, na hítaró ítarare thíkiyore mare. Hoçé maredde, ítara uggúa murár bútore góliyore, háñdai guli mariyore aigiyói, uitaró uggúa murár bútore góli háñdai duwá uggúa doóñr dhoóñr dhoóñr dháic fúça óile guli mariyore giyói. Honó point nái bútore. Duniya olaye sáfi hoói fare, Mog bagi zibá asé, ibáre dúiyore Bormar hókumote muúnti aní dedde Rohingyalla oosá bonedde. Oosá gorí dedde Rohingyare. Oosí dedde. Tóile Bormar hókumotor zedún niki duniyabi cis, ziín soli fari, soli firi fare de, héinla hodún kontrolor cis nái. Facebook wagaira wagaira zeto dóilla website, muwebsite ziín asé, iín te duniya olaye bon gorí dedde der, bizines bon gorí dedde der, duniya olaye paundi dedde der, ya ítarar hotá Zafainnar intu hoór uá hotá. Héçiyar hotá Jafanottí hoibó, héçiyar hotá Chainar telibicónottí hoibó, héçiyar hotá Indiar telibicónottí hoibó. Toi behétor buzó, mazé ziyán niki Mogor fuain ekuloiyó, Mogor fuain okuloiyó, bagir ekuloiyó, Mogor ekuloiyó, Bormar hókumotor ekuloiyó. Duní kula asé, ze gáñthir mazé de asé, hítarattú information asé, ze gáñthir mazé Musolman, mane ki nam hoó, Mog hom Borma asé, tóile hé gáñthir mazé marir buli hoiyére, dui ekzon moilló híntu morok héinla ari, e halotor mazé Bormar ehón, Mog bagir edde Bormar militerir point soledde. Bouco Aung Singh. Bouco Aung Singh Luilare Pongkeng. Tóile Luilare Pongkengor de asé KNP mazé zibá bút tulibálla buliyore KNP olaye hotábattára ókkol, hítara beci nuksanó bout háiye. Héinla hotábattára ókkol tullíl. Maramari, dóradóri, fulic maijjé, fulice taráre maijjé, beci mani, 4-5 din, 6 din yiántu beci urustul soillé. Bormar sorkare abbar ek mac olla uggúa thaim diyé, ek macor bútore zodi añára tuáñralla añárar loiyóre zodi milamici gorí no fari, tóile añára nizoré nize frecá gorí felaiyum mamala iánore, endilla ekkán awaz diyaccíl. Abke aziya zaiyóre mitinor mazé fítina zettót hotá yián hoór, adá adi mitinottú uçí giyói. Mitin mani, mitin óito uddá no de, adá adi hoilé oddók uddá no. Hotá curuwator mazé ezzon loi ezzon hoijja diyóre, barabari diyóre, mitinottí, purgaramottú uçíyóre giyói, ziyánor duara no óibo. Tóile yíanottí ekkán añárar koumor hásiyot, añárar koumottí kissú ekkán zoruroti cis zodi adai goittó mone hoilé, keén hoilé koumor ham goillé héngorí gorá foré. Decólla zodi thane tákile héngorí gorá foré de. Decór thaníba. Ehón te añárar gínor mamala de héndilla de no. Añárar gínor mamala hondilla soler de yían. Yíantu hoddin age, kiyólla añárattú honó bicí dhoóñr fonná foriyóre, bicí héndilla, bicí dini óiyoré yó honó añárattú éçe bútore bicí hom. Allar mazé bicí duk híinlla manúic. Ar bicí elóm bicí foriyóre, de asé ki nam hoó, elómor híntu añára kissú saáijjo modot faiyúm en hoódde, endilattú yó bicí hom. Añárattú bicí añára saáijjo modot faidé zalemor torfótti. Mane zulumi saáijjo faidé. Añára zintú nizor koumor lidarcífor zaga ziyán asé bicí issá giyói de ottót ap soler de thaimot, tóile dui doilla modot, uggúa bálai modot, uggúa burai modot. Añára ekká burai modot bec fai. Kiyá añára nuggu uttílota héndilla lidar gorí aiccé de héndilla no, ya ek kelas, der kelas, dui kelas, tin kelas nizoré nize lekí fori fare, tóile aró dui ekzonor namó lekí foriyóre doftoror mazé rakí fare, tóile te uggúa lidar. Cómoi mozin zodi se nombor uggúa banaiyóre, Bormar folana, RTC, martisi hoiyóre, martisi, da RTC lekíyóre tulí di felaiyé, aññí uggúa fathi buli hoi lekíyóre aigiyói, tóile aññí ehón ikká ikká goríyum diya. Aññí yó fathi. Óre agar uddá thík nái. Raciyan, Fransi, kursi zin, Fransi agar thatti zodi Fransi gín foillé agi uddá no fare, kuçottí nelaiyóre. Toi agar uddá thík nái, íba ó lidar, étalla buliyóre. Añára bicí dindarir torofótti yó, añára lidaror de asé, bála modot ziyán asé, yían no fai, dindarir torofótti. Bicí hom. Ar bicí elómor torofótti yó, añára lidar torofótti, elómola lidaror torofótti añára kessú de ziyán bálai faiyúm, yían héçe no fai. Duní fathir torfótti añára am maincé ziyán zulúm asé, yían fai. Ziyán zulúm. Nizor cátto. Ze ziyótti aibó te ók, uggúa dorozat zodi kárez diyé de, ekkán dorozar mazé uggúa manúic gañça sóñi raikké de, kárez mani gañça sóñi. Doóñjja mikká moktobor ofisor héndilla zodi, ofisor zodi hárez tái faillé, gañça sóñi tái faillé, híya lidar. Bútore asé de ítattú aró baáror íta aró boro lidar. Hé hálot. Toi añára hárbar héndilla fori zaigói de. Kiyólla añárattú zindigi bosór agottú loi toi aiccé de no. Añára yíanor duara bicí guccá óiyoré barbar hoó de añára lidaror torfótti añára burait fori zaigói de hoiyóre añáráre añára nizoré nize bicí perecani mehésús goríyoré bihúñc ói zongói, úñc ói zongói, yíano añárar duara no. Kiyólla, añára zodi age bicí moza faitam, ehón tita faile añára kessú mehésús gorí faitam. Añára ek házar tita fai aiyí de étalla, yiánoré bicí, bicí ki gorá no za. Yiánoré de asé dilor bútore fix ofán, ziyánor duara heart attack aiyé añáttu, ziyánor duara añáttu diabetes bari zagói, añáttu de asé cholesterol bari zagói, héndilla kessú biyaram ói zagói. Añár barbar ken lidar ókkole añáráre einlla gorí zalara, cis yián añára no aníyum. Kiyá? Oinno koumor lidarcíf e soó tuñí, KMPN hoódde ítar bút añára tulíto nodiyóm. Ítar fotó añára de asé, añára KMPN r flaigor mazé tar fotó táito nodiyóm. Íte bóli no, oinno oinno aró boóut elakar mazé asé, tará bóli no. Táito nodiyóm en hoódde zuban ekkáne hoódde, éçe buzdo oinna nái. E faátittí, e faátire añára bosór thiañ mocara diyóre, faáti uggúare añára bosór thiañ mocara dilam, tuáñrar fóti aññí así, tuáñrar fóti aññí así, uñót giyé mottor uitar uzu ói gilam bói. Kiccú thiañ foicá dóriyoré, hontar uzu, uitar uzu ógilam boi, thiañ foicá dóriyoré, tóile iín beggín borbata. Héndila noó. Táit fare, lekin sugór uore ziín duniyair muúntu aiyér, iín ór hotá. Iínor duara bicí kiccú decór ham ó. Zan dibollá dó tará toiyar, lekin añárar zan de bicí kimoti, añára bicí mati, lekin añárar zanor kimoti. Añára nize kessú nogorí, añára fore añára eta goráibollá kucíc gorí. Yián óilde añárar durgoti. Tó behétor, aziyar hotár mazé bout táibo. Incállah, mumikká aró bout bála kissú aníyum. Hálotor mojburon ehón tuáñr hotá hoilé tuáñttú guccú uçé. Ite ki añár hotá hoiyé, uitar hotá hoilé itattú guccú uçé, ite ki añár hotá hoiyé, ite hon tonzimor manúic, hon komitir manúic, ite añár hotá hoiyé, ite har manúic, guccú uçé ba. Lekin híte koumor nam diyóre goddari gorédde yíanor honó sual no óiye. Guñça koumor nam diyóre goddari gorédde, aññí folana parti. Guñça koumor nam di goddari gorédde, híyanot mazé honó dóribolla ki nái, kessú nái, añárar átot hókumot nái. Hókumot ó tar átot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.